Ok, hnub no tuaj txog rau lawv daim teb hauv dab tsi, Muas Khun, Muas Ntsiag Muas Khun. Ces wb tuaj pom lawv daim teb no los yog muaj xyoob muaj ntoo, toj roob hauv pes. Ub, es thiaj li tau thaij, tau thiaj mus saib. Ub, roob roob na. Nws thiaj tsis tau nrog lawv them teb ces nws muab cov uas daim teb no na, nej lawv daim teb no ok tau kuv muab tig es nej thiaj pom lawv daim teb os. Daim teb na, ok, txhob ua kho mas, txhob ua kho mas. Roob roob tag. Hais wb saib lawv daim teb no. Ua los. Hais pleev tsi? Paub tsi? Koj siab phem luaj. Nws muab khaub peb los pleev kuv kom kuv ceb muag li kuv mus them teb. Puas dub heev a? Koj yij, mus ntawm qhov tod nyab. Hais kuv, hais nws, pais. Ub, koj muab kuv pleev dub dhau Paj Cib. Txog tom kev, tom Hmoob tom kev na. Mus nqa ib tug taws tim ne. Mus ev taws no. Mus them teb os. Wb thaij ib thaj.